қатырла адамлар талам, мен Толтана Чилова. Менің сізі мейхманшылығы өе палауы чағырып білмейендігім қиынандыр яр. Пандемия себәплі асла дәл. Себәп Түркменстан дүнияның ең япық юртларының бейірі. Мен бұй юртта журналист олып ешлерін. Бүгін әрмені 58 ашымда төтәнлейін тапты дейсем хем болыр. 2006 жылда менің өе 5 шағамын яшиян үкөймізі ашаладың тұрқыны тәділімік бақанасы білен еқтілер. Компенсация алжақ болып, әхлі қапылары қақтым. Еңі бейдерек. Үмейсіз болып, дашары үрт қабыр верістер істелеріне үрт тұттым. Сейдіп, қызматташылыға башладық. Хеммед ады нолдан өрендім. Сес яғыға алмақ, туыраты түшірмек, өе видео алмақ. 13 жылдан бері мен үйөнөкөй адамдардын жүзбө-жүз болган кыйынчылыклары ве бейканулугу барада асаагыт берерин. Түркмөнстанда суурата түшүрмөк кадаган дейсең хем болуя. Бул жерде жинаят жоопкерчилигине чекилмеген мүмкүн. Карашсыз метпугат Düşman hasaplanýar. Şonuň üçin biziň ýurdumyzdan çykan her bir surat gymmatlydyr. Üý telefonum kesilen we internet hem işlemýär. Hasabatlary nädip iýberýärin aýtsak däl. Ýogsam olary gaýdyp görmersiňiz. Oğlum Muhammed Murat jurnalistikani terk etmemi xaiş etdi. Muni batırgay deyip atlandırıp bolcaqtığını bilemok. Yöne işimi taşlap bilmedim. Oğulcağadım olsa, hakimiyetlerin basışı sebeple işini yitirdi ve öz canına kast etdi. Yöne men yurdumda bolup geçen vakaları gurrun vermek öz borcumduğuna inanyarın. Hakimiyetler maşalami öz rahatlığına koymağına arzu ediyarın. Түркменстанның ачық демократик дәулеті өрілмені арды өдерін. Бүтін дүниядәкі шыңы мендес қиыншылықлар білен, үзбе-үз болуан кәрдесілерме үлі үстінліклер арды өдерін. Солтан,